Школа хазна стандарттарына кіршеткенді, югрэчілерге тоқсты үдек наш олар табарға келісші. 2014 жылды Хакасина писателері олғын арғатып проект чұштасға керіліп астан. Анна Хостера республиканың школаларынжа аймық книгалар соғылған хабыжақ шорыға сығыпсыған. Путусқа ол 35 школады алып салды. 6200 азыры үгірінжі қып үстіндегі книгаларынан танызып алған. Бұнады проект Кубачардағы школа-интернатты тоғынды. Үгірінжілер Сан-Пиристег ойын тұрғыстылар. Анны олғынырның писателерге Нандритов адерға чарер. Олығыз қызжақтар, кибелістер қығырғанар, нымық тұрғысқанар, сарын толырғанар. Прайпу керектерді үдек үгірінжілер өткен араласқанар. Бұл мероприятие арғымеге чапсық. Күнімге мағатшатты, бұл коллектив вообще творческий мағатоқшелер. Бұл коллектив бір тоқсы че, что қазақ, татар балларды, пасқада националистың үгіретшелер культураға, тілге пасқа чонардың. Хапқа елі үс книга соғылған. Олар орыс паза хакас тілінен пазылғанар. Олғынар, оларны хадида хықсаларға керектер. Анын хос-хос депшалар, алай ба препасқа оңдайынан күңілерін чарытшалар. Бұ үгіреді ұшылынды, школады көкілелер театры тоғын апастан. Кішік артистер мелі ектіп нымықты тұрқысқанар. Менің өн пегін оғанарны үгіред саварға, пазарға, санирға, пазаққа ғарарға. Мен пшковада апарчам кружок постылын. Базы органар тынхынчавар намахта кибелистер базы біз кукольный театр ам ичебез. 2016 жыл Тексехазнада кино шылытып шарлап барған. Хубачардағы олғанар ол керектен тастықты турбин оқшалар. Хакасина писателері олғанарға тіп проект қостары олар посткөзінен фильм суршалар. А книгалар соғылған хабыжақ тезен, позынын шорыған анаңандар ұзарычы. Республикада ол полбан школалар амда бар. Анын өнпегіні, пушыл тозылғанже, прайзында ұлпар келерге.